If you be girl, you still dey build your man, you better go find work because e no go easy. 2 months, na wetin I give that relationship, e go cast. Bet me. Bet me, that relationship, e no go pass 2 months. E go cast. 2 months from now, some girls, you see that song wey Burna Boy sing, "Last, last, e don cast, na everybody go chop bread." Na wetin you go use dey console yourself. Don cast, last, last, na everybody go chop bread. And you go dey console yourself very soon. If you no hear me now, go find work as a girl. Go find work. Gaa chọọ ọlụ. Go find something wey you go dey do, dey help your boyfriend. You know say most girls dey use sense now. They no wan help their boyfriend. Na their husband they wan help. But if you no get mind help your boyfriend, na your husband you go get mind help? Go find work wey you go dey do because e don red. Like when I mean e don red, e don really red. Girls, hear me o. Okay o. For this condition, your man wey dey drive car, especially those guys wey dey drive V6 cars, V8 cars, eh? Wey dey drive all those cars wey get big engine, eh? You still dey build the man, and the man dey give you. Just know say the man dey find strategy to take leave you, and e no go tey, the man go run. I swear to God, the man go. E no go tey. You know, see, e no go reach 2 months, except maybe e get wetin you dey do wey make am still keep you around. I swear, the man wan run. The man wan find way discharge you, because omo, if men wey get money, like man wey get Lister for house, dey buy diesel, dey buy fuel for im cars, you still dey bill am unnecessary billing, you go collect it, you go collect woto woto very soon. With the way things take be now for Nigeria, I dey talk this thing now so girls go hear. Abeg, share this video give girls. With the way things be like this now for Nigeria, eh? In the next 1 month, 2 months, the kind heartbreaks. You know say girls dey complain say men dey give them heartbreak too much this time. Omo, e go triple. That toy wey una dey use, abi, make una go buy more because una go need am very soon. I swear, una go need am, girls. Una go really need am. Vibrators, abi, una go need am, eh. Una no understand wetin dey come. Men go wan dey on their own because omo, things don dabaru. Things don really dabaru. I dey talk this thing dey laugh because I just dey come out from fuel station like this now. I just park my car. Na fuel station I dey. I just park my car. Just dey one place, dey reason my life. Eh, dey reason my life. See, if you buy, okay, I buy fuel now, 50K, put for my car. This fuel now, na round town I go dey drive o. I no dey go far place o. Highest 2 days, 3 days, pa, e don finish. I go dey find way to buy another one. So me now wey dey think of how to maintain my steeze, my big boy ship, I go still dey find way to maintain your own. And true true, things wey girls dey wear, things wey they dey use sef don even increase for price. Their hair don increase for price, their clothes don increase for price, everything don increase. So if you be girl, you still dey be your man for this hard condition, you better go find work.